Tips mengatur volume efek suara pada talkback. Jadi kayak gini caranya. Yang pertama masuk ke setelan talkback, kemudian masuk ke bagian menu suara dan getaran. Kemudian klik pada menu volume masukkan suara. Efek suara, volume masukkan suara. Volume masukkan suara. Nah, di sini kita bisa mengatur untuk tingkatan volume efek suaranya. Jadi kayak gitu caranya. Selamat mencoba.